Тимофей Сметанин хоһоонугар олоҕуран үгэ куоскалар онно саһыл Иччилэрин сорудаҕар икки куоска барбыттар, аара суолга санаан халбаһыы ылбыттар. Айаннаан сылайаннар аара сынньаммыттар. Кугас куоска үтэни икки гына үллэрбит. Эриэн куоска мыынан эптэрэргэ көрдөспүт. Эйиис, мин халбаһыым хайдах эрэ кыра курдук. Кугас куоска убайыам, эбэм биэрии сигириэм. Эйистимэ хайаама, эбэр санаам оччо суох, эрэнимэ даҕаны. Онтон сылтаан куоскалар көҕүстэрин бөгдөтөн күкээриһэн турбуттар. Арай саһыл ньалаарымса аргыый тыаттан тахсыбыт. Туохтан да мөккүөр буолбутун токкуоһан ыйыппыт. Бырааттарым куоскалар, эһигини көрбөтөҕүм да көтүр да өр буолла, санаабар дуу ахтыбыкка дылы. Тоҕо туохтан күкээриһэн турдугут? Ээ, кугас куоска атаҕастаата, халбаһыыбын балыйда. Кугас куоска сүгүн да буолбатаҕа, хата миигин бэйэбин халбаһыынан балыйда. Онтон сыл Онуоха туран эдьиийчээннэрэ ол-бу диэки көрүөлээбит, ол кэннэ сөбүлээбит: «Миэхэ туттарын үчэҕитин бээҕит, ол көлүччэни эргийэ сүүрүн, ким урут кэлбит талбытын ылыаҕа» Онтон Үтүө сүбэ диэн куоскалар үөрүүнэн ылыммыттар, иккиэн көлүччэни эргийэ сүүрбүттэр, барылларын кытта саһыл ньылаарымса халбаһыыны хап гыннарбыт, сырыыта тобулучча сырбас ойуур быыһыгар сырбас гынан хаалбыт. Куоскалар эрэйдээхтэр тэбис-тэҥҥэ сүүрэн кэлбиттэр.